Таштып аймаандағы Аңчул — тайға хойнында орных парған аал. Ибіркізі уғаа сіліг, хар ам даа апағызынаң чатча, арығ кип-ас айландырча. Мындағ чирде хайди истенмес. Че тоғыстың сидік полыбысханда хайзы сӧбірелер чахсы чуртас соонҷа пасха орыннарзар кӧскеннер. Халғанҷы чылларда тізең, Аңчулның омазын наа туралар ӧңнендірчелер. Чииттер, кӧп палалығлар асхынах ниместер. Иң кічіглері аалдағох олған садынзар паза пасталығ школазар чӧрчелер. Оолағас хызыҷахтарны амохтаң хазых чуртасха тартарға кӱстенчелер улуғлар. Чылығ ползох, физкультура уроктары тасхар иртче. Олғаннар санааларнаң чылчалар, уғаа чапчаңнар, пу спорт кӧрімінде оларға читіп аларға ой нимес. Ӱр ниместе чӧргебіс 40 городса. Пастағы этап полған пу лыжный гонкадаң. Ну, мин ікі олған призовой орынға читкеннер, пу Арчимаев Сергей мин пастағы орын алған, и Шулбаев Андрей ӱзінҷі орынға. Спортнаң айғазарға улуғлар даа хынадырлар. Аалдағылар саналығ чылларынҷа марығлар иртірчелер, чон ӧткін араласча. Бильярд, теннис ойнирға итсе, школа спортзалынзар кил парадырлар. Мындох аймах секциялар апарылча. Клуб тоғынҷызы Эрна Миягашеваның тоғыс орны мындох. Улуғ-кічіглернең чайаачы тоғыс апарарға килісче улуғ нимес кабинетте. Пос туразы чохта иирлерні, ӱлӱкӱннерні иртірерге ой нимес. Спортзал оларға сцена, кӧрігҷілер залы полыбысча. Ну, пістің вот улуғлар чӧрчебіс, ниме, шорский кадриль, Аңчулдағы кадриль тіп айтчалар. Мының алнындағы плясать салғаннар, пісті ӱгрет салғаннар, піс аны ам апарчабыс. Мында основном улуғ кізілер плясать салчалар. Ну, палалар чӧргеннер ох, пілчелер ох. Спортзалда всё равно хомай выступать та поларға, пістің олғаннарға хомай, пасха чирзер парзалар, и піске дее улуғ кізілерге пасха чирзер парзабыс, піс ахтығ пол парчабыс. Школада ла пістің тыңнанчалар палалар. Піске улуғ кирек клуб, чтоб пістің улуғлар праздниктер иртіргеннер, анда чыылғаннар, чоох-чаахтар анда полғаннар. Орындағы ӱлгӱ пу сурығны пӱгер чоллар тілепче. Культура туразын пӱдірер орын тап салған, ол чирде хаҷан даа иргі клуб полған. Хости Илбек Ада чаа араласчыларына хумартхы тас турча. Клубта Мадыр аалдағы осхас идерҷіктер. Хазна программаларында аралазып, аны толдырарға оңдай пар. Че пастап проекттің пічіктерін тимнебізерге кирек. Анда даа илееде ахча кирек. Аннаңар пу чыл Аңчулдағы аал чӧбі республиканың национальнай политика министерствозы иртірчеткен марығда аралас кӧрер. Піс анда араласханда, Хызылда, ирткен чылда памятник пӱдір салғабыс. Тылаҷахта, Тамалыхта че, и культураға тренажёрлар алғабыс. Но сағынчам, чтобы именно нацполитика, именно чтобы пістің Аңчулда шорестер чуртапчалар, анда полызып пирерлер піске. Халғанҷы чылларда республикада илееде культура туралары пӱдіріл парған. Анда чайаачы иирлер чыылығлар ла иртірілбинче. Ідӧк хығырығҷыларға орын кӧріл парған. Аннаңар андағ чирзер чон кӧп паза хынып чӧредір. Аннаңар сурығ даа турбинча, ноға кирек клуб аалда.